Petradalf bout breton, petradalf bout kelt, a emeus diragon den hag a zo deuet da ver unan eus arwechou meur Breizh a baoe anterkanvoad an nebeutañ kan en eus bobino, ban Olympia, Australia, Canada, Stados-Unan, Brochal, Tampepler Europa a Breizh evel jeus. Alan Stivel, embann e peus skriv e peus, hag embann e peus gant an embann a duriou West France Stivel par Alan, neus ket ken pell zo, leoc'h o puez, hag a raok mont donoc'h bar goulennoù se just avar, mont da vel ganoc'h petradalf bout breton, petradalf bout kelt, just on dra bennak a bouez evidoc'h poent bennak o puez, nav vloaz vouez, hag a dadad meusait on delenn, ispiciel un tamm, pezh o c'hoar vet an deiz. Meus savet an delenn se pa oant da oan bla, minor an tri hantekant, e miz me, e oa echu an delenn, goulenn em eus da gaout c'helenner, noa kavet on eus ur c'helenner tellen klasel, hag kroget ar gentelioù just goude, e miz me, hag e miz tu, oant dija tal an dud war publik e ti Maison de la Bretagne e Paris, ha kroget ebet un lañs roit d'an delenn geltiek e Breizh a se, hag tammig mem eus mare on kroget a vo tom tre gant Breizh e gant Keltia, gant ar geltiegezh, met dija ma kroget da vot da gaout garante fizik dija pa oant pembla dija. Me ahe vez 9 vloaz hep ken, ha pa teus gwelet an delenn out bet dizarchet diouzhtu gant ar benvek. Peogwir se an delenn se meus santet vel va fefe gerdin, me ne oa ken nemet gerdin tellen, ne oa gerdin tre an oabl hag an douar, hag kreiz an douar, te war, e oa ten ta se e tren daou hag santet meus un dra mose, e oa eve un gerdin a oa etre un amzer ken koz hag ar mitologez, ben ar fin ur meskaj meskut brumennoù an istor goz hag ar mitologez, evit adlaret an traoù, hag gant an amzer bremañ emañ eus un mod gant an amzer da zont, un mod peogwir beus ur meskaj amzer a-lerc'h, met tra penaos evet lâret relativité, an ec'hont der amzer tout an traoù mesket, peogwir beus o liamm ivez gant pa vez komzet eus an oabl, pa vez son penaos harmonikoù son a kerdin an delenn a zon un tammig evel traoù a vefe tont e gwir deus an oabl hag huel-tre, hag neuze traoù o tont deus ar c'hosmos. A bezo penaos a son izel an delenn, evel a zo tont deus a kef braz an delenn, me a zeblant mont betek kef an dour. Me meus ket respondet d'ar goulenn war bout breizhat c'hoazh. En ur mod e komprener out bet dizarchet pe galvet en ur mod gant ar benveg se a gant ar zonere se a koulskoude out gandet ba Nouvern, ba Riom ba Nouvern, out gandet ba Breizh. Bevet ur bla hanter, n'eus ket kas. Non, hag out eze out bet disavet ba Paris tre vras. Deux dout bep an amzer da welet ar familh deus tu an tad ar mor ba Breizh da vakansi, me disavet out bet ba Paris, bevet eus ba Paris, e dout d'ar skol, a gouze da lise ba Paris ive, met da 9 vloaz teus komanz da zenit tellen, da 10 vloaz teus kontet do, me voez o seni dirag an dud, penaos out bet dizarchet ken kre gant Breizh hag ar bet keltiek d'ar mare-se. Evel laren ma teze buan a war a rok e oan bet penaos tom gant Breizh, gant ar vro e unan, pa on oet vakañsoù kentañ en drindet war vor pa oan pembla, hag met noa ket intelektualet tamm bet. Just da bep vloaz, ya. Me oa bet sentimantoù dija, sentimantoù penaos
an traoù a zanten deus ar bezhin an traoù mesket a oa traoù a oa ken ker vidon hag e oa ma vefe o tont deus ar baradoz e gwir. Pe gwir ar contrast a oa ken braz, quoi. Me oa sensibl tre, quoi, gwire. Met ken braz oa contrast tre a Paris an anvezen a oa penaos a oa fletr o son e oa penaos ur meskaj gazoil gant kor ar chaj gant mesket gant pep tra e oa divalo a vogerioù tout an traoù ne blije ket din Paris, me oa chom en o lec'h ne blije ket din a neuze e vez just pa vez dizoret Breizh e oa baradoz e gwir. Met noa ket e vez just noa ket netra e dro a yezh pe traoù gese c'hoazh da pembla, met pa ebet an delen o tont a ze e vez just e oa ebet evel ma oa nor vraz digor war un olvet all pe gwir a daou e lâret e oan dija tomm gant ar skant faltazi, neuze gant ar faltazi dre holl, neuze tout an traoù atomik kevrinus, tout an traoù a zache ar c'hanon, neuze e vez just pezh a neus plijet da muioc'h gant tout an traoù o tont deus ar sevenadur-se a oa traoù a just a oar kevrinus. Neuze oa kentor atav on bet kentor sachet gant an traoù kosa de skouer. Bet traoù o tont deus ar brumennoù an amzer a kosa posupl ben a fin. Gwire on bet dedennet gant istor Breizh, met muioc'h gant amzer an hengeltiek, an hen amzer an deus skouer. Pa lavarez out bet dedennet gant istor Breizh, pe oa de oast ar poent-se, da bet oa teus komanset a len traoù ivar istor Breizh, mythologie e sive Breizh. Just goude, met se kroget meus da deski en delen e oa naoula, me oa goude, me oa dija lerioù meusad le vrav e narmel lerioù meusad, hag ne gomprenet ket kas a draoù. Me eseoù, d'arc'het me sonj e oan o lenn, evel ma vefen o lenn en ur yezhal. Me gwire un dra ne koa ket skrivet vid ur bugel. A neuze, me eseo ren kompren traoù e vefe e javanek pe yezhal, me eseo kompren mem eus tra, quoi. Met tont dija, quoi, eseo da kompren pep traz a oa tont deus sevenadur-se, hag e vez just pezh a zo c'hoarvezet din, a zo mateze neus ket c'hoarvezet ur bugel-all ben ar fin. Pe gwir dont da zegvla bout beuzet gant ur gibelat traoù o tont deus an holl broioù keltiek. Deus skouer penaos pa meus kroget da zeni e oan ma traoù klasel, me beus bet traoù skrivet war an delen o tont deus tonioù Breizh, tonioù Iberzon, tonioù Brogembret, tonioù Brouskoz. Neuze bevet meus ar meskaj-se a oa ur meskaj improbab. Improbab tout, pe gwir ya neus noa ket den e vefe bevet normal en ur bed e vefe a dunanet a broioù keltiek. A dunanet ebe a broioù keltiek en buez. Ur meskaj improbab, ladom un tamm tre ur gêr diwar dadad hag a oa deus ar vro, deus Breizizel, kochte langonet pe gourin, hag a oa da jom da glas labour bihan a var. Hag a brogwenet e modal gant evam. A deus brogwenet an evam, a da vam a oa deus Europa reter, deus Ukrainia zenie. Anter hag anter deus reter boral a reter Europa, quoi. An daou, quoi. A neuze... Me gure, me an avezet me mam nemet evel tost nemet ur bretonez, goude pa oan dek vla e kroget neus tout ar familh da vout ken tom rik, tom tre, tom pella neus bet fin arret var traoù Breizh hag a neuze
Ankoet buan e oa de skouer e oa noa ket breizhat a orin ma me mamm ben ar fin. Ha neuze neus ket bet pouezet war e orin tamm bet peogwir ben ar fin e oa memes ur zord kompleks bennak ben ar fin, a soñj din. Ha neuze noa ket c'hoant memes respont da goulennoù peogwir ne oa ur menouz penaos velaret diresis war e oa l'er bennaket e tout reter Europa, mateze mem reter Eurasia, me n'ouzin ket de bler oa tont ma sad-kozh. Ma sad-kozh e l'er linen me mamm. Ah ja, setu ur vamm un tamm deus tu Ukraina, deus reter Europa, nouiez ket deus pelec'h a oa ket komzet forzh penaos deus ze er gêr. Dadad a oa tont deus Breizhizel et de bariz da glask labour, da labourat, hag ion e dadad en eus plant bad a ben c'hoant-se, c'hoant deskiñ brezhoneg, c'hoant senitellen, c'hoant ken kremat c'hoant deus ar broioù keltiek. Den e ben eus lakaet un dra em fen. Peogwir ben ar fin, memes goulennet ober-se. Te war, zo bet dostu on bet memes ma oa tont me sud gant traoù Breizh, me oa tont mor. Ben dostu. Ha neuze me beus bet c'hoant deskiñ pep tra, deskiñ traoù dija gerioù vez just e brezhoneg vez just, me da gentatout gant titlou ar tanioù a ton an traoù. Me goude gant traoù ma klevet un tammig am eus sad, un tammig an kouet a brezhoneg en amzer-se, quoi. En em aet lakaet goudeze, me d'an amzer-se ne gomze ket kas brezhoneg, me nemet gerioù ma ze, me daou e lâret dud ar yezh, meus desket traoù vez just ive pa on vet buan war e skoutet Blamor e Paris, skoutet Breton, hag a ze ive meus vez just tapet traoù a ze memes brezhoneg peogwir beus oa an draoù an vet ar zimbol a zo digor er prezioù, noa difennet oa komz galleg hag desk em eus brezhoneg ivez a ze, me desk em eus dostu me oa ken tont gant traoù keltiek, muioc'h evit traoù breizhek ben ar fin. Ha neuze kroget meus dija da geñveria gerioù brezhoneg gant gerioù gwezelek a Kembreg, hag me oa tont gant se peogwir me oa vont er metro e Paris, ha me oa keñveria gerioù te war, evit derc'het soñj de se, quoi. Me plijaat ur braz, me oa daouzek vla, me plijaat ur braz e gemeren gant se, quoi. Se zo digredap pa gontez an traoù nov vloaz velez son delen hag ur c'hoant braz dit montazennig gant an delen se, da zeg vloaz, memes a-raok e lennez traoù diwar mitologiez Breizh, Rouez Arzur, traoù a seurt se, buan a var goudeze e teskez brezhoneg drelizer dre vraz ive, penaos da zaouzek vloaz mout bar metro ba Paris gant ur c'harned bihan o keñveriad Kembreg, brezhoneg, gwezelek, penaos e oa deuet tout ar menozioù se, ar soñjoù se dit. Na penaos gant ar garante, setu tout, ur zor garante, karante. Se ur passion ebet, quoi. Memes lare e oa tost ur patologez. Noa kepel da vout fol, quoi. Hag lare meus bennak bezo bet antidot. An antidot zo det buan chans meus bet gant se, quoi. Peogwir an antidot de skouer zo det pa meus dostu, pa meus ed e barz son arez geltiek, meus dostu kavet oa d'ar emprezioù gant son arezioù a zo deus broioù pell, €200 pase oa interpelli ar c'hanon. Peogwir penaos iskiz o war, quoi. Traoù de Breizh, keltiek a tout a zo besoin dra a zantant ave tost a war evit traoù a tont deus Asia reter, pe Amerindianet, pe North Africa. Me se a zo anat, pa ave studiet an traoù, ave moien kompren un tammig, me se a zantent dija pa oan bugel.
par hor pa peus koustans eve un dra prejouze et travest even adurioù, ben eus ket tu bout serret e barz ur passion ave fait ur passion a enep a real, quoi. Bezon eus ar potrigmañ, hag a zo lentik a var, vel ma lavar STV, hag a zon telen, hag a ya da zegvloar da zeni telen diragant dud dija be Paris. Buan a var evit kavet gant tudal, evit mont da zeni, gant Lynn Renault, gant zonderien vrudet un tamm diouzh ar c'hiz. Moen zo dit kontadon pelloc'h un tamm diwar-se? Ya peogwir dostu, e oa menoz meusad, e oa menoz lakaat an delen geltek da vout bev e Breizh. Ha se oa utopiez. Utopiez te. Peogwir pa oa komzet gant kompoz saverien sonerez klasel level ezel Paul ar Flem pe Jeff ar Penven, e lare, me zo foll. Me ne vo ket tu. Ne ket posub. Ne ket posub lakaat ur benvek o tont deus ar grenamzer, da vout implijet e kreiz an prenoz an ugent vent kambet, pa vez an aet prenoz evolution a sonerez. Sonerez lâret a vremant klasel pennan, ar jazz, tout an traoù, penaos e vefe moin lakaat ur benvek a zo hanter diatonek en ur bed modern mose, quoi. Pa vez se oa utopik muioc'h e vez ouzhpenn peogwir e oa noa ket hengoun ken ben ar fin. Ne ket memes tra vit binioù a vombard tout an tra, peogwir se en ur mod e oa un tammig mateze utopik e vez, me noa ket ken. Peogwir e oa roudou deut an draze, muioc'h vid roudou, ne oa ket marv. E oa just lakaat un tammig muioc'h buhez barz, muioc'h goad barz sonerez en gounel. Neuze ne ket memes tra vit lakaat un dra o tont deus ar grenamzer, ha memes un dra ne ket resistre, peogwir n'ouzon ket ma vo amzer vet ar traoù muioc'h de war ben an delen geltiak, me ne ket ez ne ken dra ken ez da zisplek petra e, quoi. Da la ide? Ah bah, tu vois, ma meus ran lâret un dra muioc'h war a poent-se, te war, pa komzont eus an delen geltiak, bezo ur mod a welet un traoù, a zo, de skouer, un delen ave implijet gant tud a zo, gant eus evenadur keltiek, gant levezon ar yezh, levezon traoù-all, e vez just a janj peogwir penaos a mod da vont d'ur benveg bennaket a se zo sur, vel just peogwir pep tra ave implijet gant tud a zo o chom e brouioù-mañ, ave Breizh pe Boskoz pe Iberzon, pep tra a janj ben ar fin. Ha se a zo esor da zisplek pa komzom eus ur vombard. Ur vombard ben ar fin zo ur benveg tre broadel, etre broadel o tamm deus India, China, brouioù arabek, hag ben ar fin dont a ra da vout breton e gwir. Penaos e teud da vout breton, implijet ba bretonet, bezo traoù penaos vel aret traoù bihan tre, a janj, me an traoù bihan a zo traoù bras ben ar fin. Peogwir, traoù bihan, teken bihan ave ket moin gwelet de war pa vez zort tchoupalella, meus ket soñj eus anv a vombard italianek. Me a vombard italian, pa velet un tammig isse ma war ur met pe dovet d'ur vombard italian, eus ket diforc'hevet etre ur vombard breton hag ur vombard italian. Peogwir, zo memes tra, quoi. Me pa rid gant ur mikroskop, e tost ur mikroskop e welez, ne ket resisant memes benvek. Me ben ar fin, war ur milion a dud, bezo nemet
daouzent pe degden ne glevket penaos vont bad, ne gomprenket vont bad breton. Egur eve klevet var prim eve klevet dostu e breton. Neuze bezo un dra, gant un dra bihantre, eve changet an trao, eve deit da vout breton pe keltiek. Hag mem eus tra vit pep tra. Hag kas a trao a zo tont deus l'erral, vet just, hag eve breton neket. Oui, bretoneket, bretoneket. bretonetet, bretonnet, ya. Hag bretonet, hag se zo vit an dansou, vit ar son an tonioù, m'ave kemaret tapet un ton deus l'erral, eve bretonet an ton. Mem eus tra vet an delen. Donc se zo un dra skler, penaos eve changet, se zo an aferral da laret dija bezo war mod an mod da zeni penaos de skouer eve ne ket zo an ma brezon siou ne ket siou veke tuou ave tuou breton pe keltiek da penaos Da gempen an ton da eo gempen an ton da penaos da gana pe da zeni ne ket mem eus mod bezo me ne ket ur mod pe ur modal bezo kom penaos laret e brezon quoi. Tendance, quoi, tendancioù. Pe ur speret eus var, an ar benveg pe ur speret gant ar zonerez. Ur speret a zo dizavel a war vit ober trawal, me ne ket laret neus netra de wel. Bezo ne ket arzou etre ur mod gal breton, russian, ben ar fin, bezo tuou a zo un tammig dizavel, me dizavel a war vit sevel ur zonerezal hag un esthétical tout an traoù. Mais assez augur, mais un tammig diez da laret tout an traoù e brezonek ne ket maiez genta. Alan bemont ba Paris a bloavioù triugen pe penkentar bloavioù lakomp deka triugen ive. Bezon eus a mem eus tra ar podze a zo sot da vat gant sevenadur Breizh, gant sevenadur ar broioù keltiek, hag a war seni an delen galtiak, me velman e oa kebet a ba oe meur a gantvet hag a oa bet dijonjet gant tout an dud. Penonz de bet kinniget ur poent bennak d'ar podze, d'ar pod yaouank-se, mont da zeni var leuren an Olympia. Pas se unan, da ziganta, chanj meus gant Lynn Renault a tud a seurt-se ma meus chanj mat. Petra war vet. Just goude kroget, on oet dija de gana, pas de gana, et donc de zeni an delen en UNESCO de skouer a l'er yoal hag abred e rentre skarp e oa bet menoz bodaden endro a barzoniez de skouer neuze Academia Raymond Duncan e boulevard Raspail l'air bezo bet tud a oa kichen Carter St. Germain Square e Paris bezo bet tud tamm ne bet tud be ben ar fin tud an eus bet an abeg da chelaou ar hanon hag a zo bet denet gant-se a neuze bezo bet ur wech bennak un den deus Europe unan an eus laret me-se vefe mat vit den genta a Lynn Renault, neuze a ze vejet un zeus ar musekorama kenta. Hag a oa an abadenn a oa skinet war Europañ d'ar poent-se hag a oa radio meur. Ben ya, hag e pen kenta an abadenn, loden genta a oa gant kasadud en amzer-se. Ben oa bet penaos dek ar zour bennak loden genta. Neuze son eus nemet daou pe dri ton setu, mais eve just bet dija an abeg da zeni tal kasadut just mem eus bloaz on oet vit ar chaden war c'hanol kenta ar chaden nemeta pel Skinwel RTF gant penaos Jean Nouin, un abadenn vid ar Reyonk, vid ar vugale d'ar yaou,
hag neuze son en eus telen war an tele dija penaos de 1906 a rantakant. Ha pe oad ouest ar mareze? Ba trizek bla, hag just goude son en eus en iliz veur gwelet dija deget triugen blazo dija. Hag setu a neuze dija neus bet levezon zo bet hag buan a war ebet tudal neus bet c'hoant heulian an enze tud neus goulennet penaos kaout kentelioù zo bet kelenner rienal klasel on em lakaat de rein kentelioù bet tud neus noa c'hoant deskin delen geltiek zo bet nebet tud neus kroget da zevel telennoù atam ben a fin o vont betek fin bloavezioù rantakant e oa deja un affaire gret quoi e oa gret. Spontuze pez a gontez dom me meus tra ken buan ma oa aet an traoù, ken yaouank ma voe sivet ar poent-se, an trizek voa var an ORTF, yaouank tot gant min Renault var leuren an Olympia, dek vloaz o seni iliz veur dionet. Ober a ran ur pezmel lam amzer, peogwir e daouzek a triugen e vo deus an Olympia a vechman vite da unan pe vite ar star ma teus ran var al leuren, hag e vo tonioù meur d'ar poent-se doare pop plin, tonioù en gounel bet ad kempennet evit an delen geltiek, me evit ar gitar tredan nive, an doare neve da zeni sonerez ur bro diomni. Petra zo war vet a petra ebet an nent evit doute vin mont betek pop plin. Ya, neuze ne oa eruet de fin bloavezioù rantakant hag a ze moa kroget enrol dija, enrol meus vit ur bladen vog gant tud tammig folklorel, dut keltiek bennak e Paris, zo a son en eus an delen war bladen se, mais meus bla an oa en em kavet gant André Arguil a zo deit studierez e Paris, hag sad neus an aet den anei e oa do stud ur keltiek jabadaou a soñj din, hag neuze an aet neus nei a ne klevet neuze daou e veve ober an dra assemblez hag diskouez penaos e mad an delen ive vit obret an delen zo mad vit elia ar c'hana quoi. Hag se eve just ebet matre penaos an leon metre mouez sklint Andrea hag mouez an delen ze assemblez hag just bezo peder pladen zo be laket war mahat gant mouez Breizh hag war pladen se oa ive nebet tonioù solo telen e unan hag beus ebet dija ur bladen gant telen e unan, also oa an vet musik gaelik hag se hag buan a war e penketa bloavezioù triugen meus gret un album gant telen nemet telen geltiek an vet harp celtique telen geltiek e mouez Breizh bepred hag me daou lâret oan ive gant me oa soner, me oa bas penaos Blaimor scouted me ar bagad ive quoi, neuze ne vo bet pen soner ne zo bet kampion me tammig diveator quoi, bet kampion Breizh ar bagadou hag me tout a revival ze endro ar bagad derou ar fest-noz gant ar c'hoant a diskan endro gant Lois Ropars, tout an emzaou ze an delen geltiek a gemere penaos e flas e blas e plas E flas, ya. Barz a jeu hag me oa voilà daou di an tamm
mais moi changeal, tombe quand entre modern très. À nous pas me sklevet, même et fin de blavezu hante kant de guitare dredon, à rock and roll, ton a trauton, de Chuck Berry, Elvis Presley, tout un tudze, dans Shadows un tomic deviator, mais juste on change, mais da et over un drap assembles, da di mei ober reju très son air celtic à rock and roll, mais na fin à rock. Hag me oan eme per zeg bla, ne neze penaos ober gant ma selen, a me meus un delen barz a rock'n'roll, diez de welet, a pe zo c'hoarvezet, neuze me oa em gambr o mont en dro em gambr leze la gostez ar pou la denout over vid gode chonj me penaos over hag a meus penaos a neuze un ebet bloavezioù zo bet red vit lakan traoù e pratik. Me nouzeze me oa o kregit da dresa telenout dredant de skouer minoc'han eiz anterkant. Te ne stress a telenout dredant, me oa gwarizius de sa perak ur gitarer ne san droad da gaout un guitar dredant, mais un telenour neus ket an droad, hag me noa kemoen ganin sevel delen dredant, neuze un ebet gwalvezioù zo beret vit lakan ma menozioù e pratik, vit se. Hag a beus zo bet chansou braz a zo bet, un tammig iskez, tro penaos de skouer e minoc'han per a triugen, meusad a zao deg bla goude an delen genta, a zao un delen varzek gant kerdin metal, hag ben a fin ave esor de jonj de mod de lakatse varzao hag de mont varzao da zenig an delen, kerdin metal a zon un tammig a zo kendero d'ur son ur gitar daouzek kerdin, beus traoù ben a fin a oa toster deus penaos bet a modern a sonerez modern pobl, sonet pobl modern hag Je savar a beteus an delen tredant a vit seni, la karez traoudioù a riz, gitar tredant a tout da renevezi en ur mod, an tonioù en gounel deus Breizh, pe an tonioù da zansal, bevo pop plin ka vot an mod neve a tout da zansal, a bezeus hag an holl dud a lar an drae, bezeus an abad an ban Olympia, var leur en an Olympia, neuze en antekant daouzek a triugen. Hag ur seurt troc'h meus tra a zo hag reiz tout etre ar zonerez a oa rog hag ar zonerez matrehe a vo goude. Blam de ber zo bet an troc'h-se d'ar poent-se gant an abad en ze ban Olympia. Ya, me daouve fe din mont en dro tammig de just a boavezioù edon oa dro kreiz a boavezioù penaos oa dro minoc'han pem a triugen. Aze ze dija a chanj braz, a zo an troc'h braz, a zo aze. Peogwir bezo an delen varzek a vo esor peogwir aze e jonj din, me ben ar fin, gant an delen ze, e vefe mateze moien mont war ur leuren gant traoù de tammig folk rock, tramose, hag em eus mare, penaos vel aret evolution, an mont war rock a sonerez pobl, e stadoù unanet, e Breizh Veur, e Iwerzhon, a zo o vont un tammig va an tu moarc'hoant ober ma unan, pedur ben a fin o tont de ce rock'n'roll standard, e oa tont de rock'n'roll, de fusion, da deuzi a penaos sonerez rock gwir en ur mod, gant le vezonioù benvioù
binview India, binview Grenamser, binview sonerez klasel, hag ar sid tar Indian, trawal, tabla, trawal, fleut-dreuz klasel, kerdin klasel, traoù an oa ket penaos e bet a rock ase zo bet mui pa de pen kentañ bloavezioù triugenn, gant Donovan, gant Beatles e just, mais gant Tudal, hag Pentangol, Gentle Giant, King Crimson, ze bet kas a strolladoù pop rock a oa dija gant levezon sonerezioù mose. Me a bloavezioù o c'hevreal d'ur mod da lakaat assemblez sonerez keltik gant a rock, gant sort sonereze. A neuze e oa man dija penaos o soñjal deus penaos kempenn Antonioù tout an traoù, me eus mare oa an traoù o vont war rock e breizveur. Muioc'h eus evit Stadu Unanet hag a neuze pa oan ouet e kreiz a bloavezioù triugenn, bet oa un dra all o tont a oa penaos e rampusioù Stadu Unanet e oa dija ar folk, ur wagen folk o tont kaout pouez e barz a skolveur hag o kredi da zon amman, e oa timid, e oa aonik un tammig, n'oa ket evit dad bras an dud, me evit ar stur derien e Paris, doa dija kregit a vout dedennet gant ur folk. Ha se lake eus vidoun un traoù esoc'h, evit lakaat an delenn war ur group rock eus ur mod neve, e oa esoc'h gant en dachenn folk. Ha neuze evit un dra dija e oa n'oa ket moien din ober modal evit kannañ gant ma zelenn, n'an avezenn ket ur zoner un tabouliner per gitarer rock tout an traoù, neuze n'oa ket moien ober modal. Ha petra welan esancier e skolveur e Paris ur skritel lec'h oa skrivet pep meurzh bout zo un abardevez gant ranvet Houtnaniz, lec'h tout an dud neus a c'hell don evit kanañ ur ganaouenn, setu, tud a vichog, tud amator, ha neuze eidon de vel se zo a chans incroyable ben rock. Ha neuze deidon de ganañ a ze a kroget e pep traze, quoi. Dija vit mont d'ur bed an arzourien a vichor. Sevel a ran rock an Olympia. A sevel a ran memes tra ar goulenn gant an Olympia, a reiñ a ran ma zantim an dit ma teus ran, an Olympia a zo un troc'h, peogwir a greistout ez eus on den yaouank, a zo donezonet, a dreiz donezonet zo ken, hag a deu gant on delenn geltiek, ur benvek kouz noe hag a oa ret daget, don a ra greistout gant ar benvek ze war a leurenn, gant binvioù modern, diouzh ar riz, vel ma teus kont dom, gant levezonioù Breizh, levezonioù ar Stadu Unanet, ar folk, a breizveur, a tout. Bod a ra tud yaouank a ban Olympia, hag skinet e vo memes chanjmat war Europe 1 ive, da la rede, e Paris e savez memes tra liou Breizh en un doare modern ken. Teus ket ar zantimant e oaz deut un arwez te d'ar poent-se gant an abadenn-se. Pa on penaos ebe klevet gant tud a oa Robert Wadro an Olympia, e oa dija tammig suksez gant in, l'er yoal, Vieux Colombier Paris, même eus an albomioù gentañ, pek oa dija refle oa oet war marc'had, Renaissance narcetik zo oet just, etre minoc'han un a triugenn hag ar blag goude.
single poplin et déjà war genou dreistol européen déjà et fin blas minoran eunek a triugen hag neuze ben ar fin ebe ez a war dan dut Olympiade a laret bana ya deit da gant aze quoi a neuze me oa tomi ken produt non ket pedet e gwir e moa penaos a riskou a oa gant iniwe quoi. Me ben ar fin ebet gret an dro Europain a oa laouen d'ober ur musikorama gant se, me meus ma pegur daou laret e oa dija souezet an tipladennoù Philips a zo Universal bremañ a oa dija souezet gant e oa dija gwerzhet mat penaos memeus ma single Sonarchist Brocelian a oa dija gwerzhet mat 1910 a triugen a neuze e fin o blaze e oa Reflet, goude Renaissance, goude enfin Poplin tommig memeus mare hag neuze an Olympiad zo digor vidoun me se vez just e oam preuch en o mod peogwir nou a sonet gant deit a-benn oan da got ur sort backing band ur sort strolad a dra ar c'hanoun vit a oa penaos a oa mad quoi, a oa mad evet tud a vichar a se zo dra neven tammig e Breizh peogwir ben ar fin betegen e oa an dud a ober soneur ar vro pe en-dro soneur ar vro a oa tud noa ket a vichar e zone ar Sul ar Zadorn e chotu tout quoi. Alan, d'ar poent-se e redez deus ur radio degile, deus un tele degile, mont a rez d'ober son adegoun, un tamm pep lec'h e Europa a bez. Bez e vo lar gant an dud, gant ar gazetennerien, Alan Stivell a dalv Breizh. Alan Stivell a dalv musik Breizh mod neve. Hag ahe tuan en-dro gant ar goulenn kentañ ben ar fin, petra a dalv bout breton hervezot. Nou ket gant bar vro, nou ket bet disavet bar vro, desket eus brezhoneg dre lizer, o chom ba Paris out bet, disavet ba Paris, ur pezmel berst eus gret ba Paris da zigentañ, pezo digredap an drahe, me a ben neuze petra dalv bout breton ban aferze. Hirio an de, te lar, bezo kasatro ne ket breton ne morin, pler on ganet, pler on meus bevet, tout an traoze, me en ur mod daou laret un dra, e Breizh hirio, pelec'h e vez kavet un den a zo breton pet kilatroad bemde gant er yezh, gant ar sonerez ar c'hoari a zon, gant petra ben ar fin e beuzet an holl bretonet zo beuzet en ur zevenadur ha ne ket l'er darn vrasañ an traoù a zo en-dro hag vont e barz anezhañ a zo traoù a estrenn deus sevenadur ze. Hag neuze bremañ on ne tammig evel ar real quoi. Me a neuze petra bremañ bout breton e de laret bezo un dra bennak a zo breton c'hoazh e barz ar c'hanon ben ar fin. Peogwir bezo daou mateze ur mod da welet un traoù e laret ben ar fin bout breton a zo se quoi. Ben ar bout breton a zo bezo un dra breton e barz. E barz un dra a zo dreistol non breton quoi. En ur mod. Ha se zo gwir vidoun, me gwir vit tod an vit quasiment an holl dud e Breizh quoi. Ha neuze pez a zo pa sonjor me evel meus sonjet dija e pen kentañ e bezo un tenzor quoi. Plerma un tenzor. Un tenzor a zo e vreizadegez an eus e barz ar c'hanon. Bezo levezon mon eus c'hoant skrivañ vel skrivanier gal de skouer ez a war peogwir menir a-yo vel tout an dud hag ez a war met daoustage me lezel a gostez lezet a zutal lakaat a bouben penaos ar pezh a zo breizek e barz ar c'hanon ma zo posibl di oren
also possib moin mon varog var an enze, se daou e choaz pez a zo pouezusor ne ket vidon, pouezusor vid an ol, vid a real. Pez an eus da lâret da real, a zo un tenzor, a zo en lodennik keltiek pe breizek a zo en om. Ne neuze ket lâret breton pen ket a toad neus net. A zo zot en om mod. Alors, se klask en om petra a zo just a war, petra, alors se a lak a renon da respont ben ar fin, hir a war a goude, petra e bout breton, petra e breton en om. A neuze evel just ma komzom ket ur ger breton, zo traoù a lakat ar bouez, un tammig muioc'h war an tuze. Alors gwir deus skouer ma komzet un tammig muioc'h brezhoneg, bezo un tammig pouez breizek a ya tammig war ar penaos vel aret ar balans ar gen bouezer, non, vel aret. Bezo dra a bouez war an tuze, memes ma gomzet un tammig brezhoneg, se un tammig pouez a ya war an tuze. Ma hor tomb gant sonerez breton, keltiek an traoù, a ma peus ran memes poueza war an traoù a zo muioc'h original, enfin, sonereze, an traoù a zo muioc'h dizinval, de skouer. Se a lak ar pouez un tammig muioc'h en mod se. De skouer e sonerez de skouer. Ma ne rin ket fout deus, me ra sonerez evel meus klevet, me tutout, me bezo un tamm koustians muioc'h, me atav meus un tammig ma meus implij de tonioù en gounan, meus ket gret nemet se, meus krouet traoù ive, me ma implijan tonioù en gounan atav on bet un tammig pedagog, bezo ar pedagogez a bezo bet a penaos just ar garante, quoi, ar garante, mais ar garante. Ar garante. Mais meus ket kousk kas. Bezet ar goulenze petra dalvoud breton hag kontez dom, jeus war ar pezh a zo enot hag ar pezh a zo kozeal, pe o tiwani enot. Lar a rez ez eus vel just deus musik Breizh, deus bretonet, la mont a rez pelloc'h ive evit lar meur a vez, pa da gant a ouenou ez eus ur bob, Breizh, bob Breizh, kavet meus da leor, pez te skrivet zo ken, et mis du nantek kant pevarzek a triugen. Voici venu le temps de la délivrance. Loin de nous toute idée de vengeance. Nous garderons notre amitié avec le peuple de France. Evit doutez eus diou bob disaval? Ya, krogenmus e leor de la red petra jonge din e oa vit en ur speret breton, peogwir bout zo ur speret breton, pez a zo displegen gant ar yezh dija, eve daou vod de welet an idantelez. Se zo dija skleroc'h vid ar galek, peogwir te zo breton pe breton, te zo parizan pe parizan. Ben non, peogwir e Breizh de zo breizat breton, bezo parizat parizan. Dija daou vod de welet an traoù. Neuze ez a war dedramatizede, ben ar fin vizo keodedour Breizh, vizo chom e Breizh, voti a rez e Breizh, peor an rit o taioù e Breizh, vizo breizat. Vizo, me o famiz o aorin pen tammig, pen tamm brasoc'h aorin breizek, vizo tamm kelt kultur breizek, vizo dizinvelioù, Traoù disabl. Dizinvel derioù, o tont deus ar zevenadur ze, vizo breton. N'eus ket lâret vizo breton, ma komzet breton, e kentor vizo breton peogwir bezo tamm pouez
un tomik van tuze, quoi. Nou kebet target a fet ar zour gwechebet gant ar mediaoù, gant ar gazetennerien, Paris Dreistol, skrivez traoù a seurse, bez eus ur bop a Breizh. Bout zo bet ben ar film, pa meus skrivet ze, e oa just goude, oan bet ken brudet a Johnny Hallyday, ben ar film, an euzin, ur pouez braz oa ganin, an euzin oa ket ben meus kredet oa teze an dud e mediaoù da leze nou a gostez, se a oa dizinvet just blap e deu a rop, peogwir anter censurezet oan bet de skouer e min oc'han eiz a triugen. Hag e oa penaos ur plac'h o Robert Wadro penaos ne oa France Street un tro e raon, an eus laset nou a gostez. Vous bet iwe produor Radio France e Paris, neus chanjet pa meus laket Hermès son archiste, neus chanjet e oa ur zon radical tre a enep ar c'halaouet, dija. E oa meus efchist alaou, me zonjet deon e oa komzou a enep ar c'halaouet. Hag an euse oan bet censuret, met goudeze oan bet kreñv a war vit da l'arret bremañ an mont en l'air, me l'ar traoù l'arret meus a tersadennoù traoù a oa bet ben ar fin e daou l'arret e oa ken souezet an dud memes gant pez a oa c'hoarvezout, ket memes mat an amzer memes da zonjal pet traoù ober, quoi. Peogwir ben ar fin, peogwir an traoù a laren en ur mod ne oa ken ez de l'arret traoù a enep ben ar fin. Peogwir an mod a laren an traoù, deus gwar broioù keltiek, traoù a oa dizoloet gant an dud e brochal. E memes mare daou l'arret, ne kenemet penaos ar complex bout izeloc'h, infériorité a oa kolet, a oa kwezet, deit doa krouet noa penaos en amzerze ur complex e brochal non pas bout breton. E oa lerioù zo tout memes a chanver, non ket breton, triste, oa da skouer, oa liseoù de skouer, en oa laket brezhonegrok evel a oa plebiscitet gant liserien Sant-Etienne de skouer, kanaouenn genta, te war donc pepler e brochal e oa Breizh war brud. Hag e Saint-Etienne o kan an neuze e brezhoneg Breizh ebet, quoi. Me daou l'arret ive e oa an dud gant mont warok an istor, mont warok ar gevredigez, mont warok tout bloavezioù triugen, levezon penaos evolution ar gevredigez dreol, bloavezioù a oa mont warok muioc'h frankiz, tout an traoù, a oa an dud penaos an dorioù a oa tammik an emdigeri. An euse an dud noa ken serret a oa rok, ne ket l'arret e oa est kemenze, me oa tammik esoc'h, hag an dud neus a santet an traoù betek pelloc'h memes, peogwir pa meus l'arret pop Breizh a pop gal, pop c'hall, non? A pop vrochal. A pop bien. Ben ar fin petas ebet laket bar program raktrez pe program strollad sokialour. Just rok bloavezioù perugen evit pour les peuples de France, liester. Non, te war e oa sapre hent a oa begret, te war pa me Attali Jacques Attali en ur penad noa skrivet goude nabadenn e moa gret en bobino e komze de ce pop Breizh out an traoù evel un dra anat.
neuze an évolution a oa buan tre, quoi. Evit Breizh c'hellan kompren pe chilaou dans le temps ar fait de la kat povreiz a fait dit an teles, mais vraiment a fait kelt pe keltet digas et teus ive d'ar vretoned ar chonj e oan kelt pe keltet. Ma miche goul me gant ma za kous pe ma mam gouz a vrovigoud en minim zantet keltet non ket sur en niche komprenet. Hag eo e oa ur sort idanteles neve me meus tra a oa digas e ganit d'ar poent-se. Se zo traoù te war ma ve goulennet gant tad koz traoù ave chou vit traoù sort an epistemologiez pe war ar osmose ve traoù al, zo traoù eve just an tud o koz d'an vrasa a war kas a traoù, men ne war ket zort traoù-se, quoi. Peogwir dija pler ne fe desket an traoù-se, quoi. Ben a fin eve just ne ket er skol, e même eus er skolveur eve desket sort traoù, peogwir ve enebiet eve dostu, peogwir se zo ne ket a fer an impalerezioù soz agal, peogwir intérêt Interes penaos London pe Londres pe a Paris a zo da vout a enep a zantimant-se eve just. Me pa ve leset a gosset pa ma zo tud objektiv bennak, neus ket moien dija neus ket moien laret, neus ket netra de wel e tre broioù a zo e memeus l'er gant o beva memeus tra, war memeus morioù, memeus barz a memeus avelioù, memeus douar, memeus iz douar, neuze memeus mod de veva, memeus mod da besketa, tout an dud-se dija levezonet gant memeus tra, pad miliadoù a bloavezioù, hag ben a fin pa ve studiet un tammig eve gwelet, eve an da remprejoù a zo memeus frouet, pad miliadoù a bloavezioù gant an ADN, gant pad tra a zo prouiñ, bezo an dud a oa dimet, e oa kemen esor de vont betek bro gembre kentor vit Mediterranée pe modal, e oa an da prejoù a oa pem dezek, tout an tro, pa ve just komprenet ze, eve komprenet evo liam kreñv, hag se ve gwelet eve just a ben kenta gant an douar onez, me goudeze eve bezo a yezhou, bezi yezhou, eve just gant dud neus ket interest da laret ze e laro, ben ar fin, oh ya, me neus ket kemense a liammoù tre gwezelek de swar a brezhoneg, ya kembreg mateze, enfin bon, pas re, me bon, al gwezelek se zo amzer an dinozoret, me de pa ve gwelet e bezo bezo d'an nebeutañ pem ar nugen dregant gerioù a zo memeus re gwezelek hag e brezhoneg, gwelet ve neus ket nemet ar gerioù ve just, peogwir levezon a bezo red lakadous pen a gerioù soz latin galek ave en plij en ol yezhou, bezo e goudeze bezo stum ar frazennoù ar yezadur, an teun an traoù, memeus ma zo dizinvel peogwir yezhou dizinvele, memeus ma dezi dinvel, memeus speret, memeus tra ve er yezhou, se zo sur. Hag a fet son erez. Hag a dija a-raok a son erez bezo a barzhonez, memeus mod memeus pa oa ar imadoù eeun gant a barzhoneg Sirius, a barzhonez Sirius, me e penaos ebe tammig skuilhet barz ar barzhonez poblek, gant an sonans, gant an traoù eve eskennez de lakat e pepler, penaos eve memeus eskemet penaos ar mojennoù e pepler e broi keltiak, a son erez, an arz eve just, peogwir memeus atavismoù zo pepler, e pep kantvet, a taou eve un tamm un sort ezon memeus, un sort efer da jinj an traoù memeus mod,
kanvet goude kanvet, de square eve riz vit kizela na reberi, eve autant de skreiz Europa, ben ar fin brochal, ken an tro, me eve changet an tro, atao memesmo da boe gavrinis. Tu vois, à son RS, bah, bon, vous monde à son RS, vraiment, ma peu soin bien. Non, mais aevan pa vann chila war c'hanot, neus ket milden varnugen hag egurionne, neus nebeut treadud hag ar zourien, a tenie a zo deud a ben en ur zeni deus ur benvek an delen a oa kavet memes tra gwechel gous Bien. en ol vroioù ze, en ur zeni deus ar benvek ze a oa boutin d'ar broioù ze, gant ur speret kel te zo deud a ben, gant spenze gant da vrud, gant ar milion oa dud a huli ar c'hanot, da vruda ar chonj se, ar jonj keltiak. Mhm. Ja, mais moi, Juan, juste, penaos vel arret darem predi ma raronte, quoi, vit ar zone jerese. Be oa, ive ur zonj, e oa, pa zonj dim, ebet brezelet enep ar zevenadur ze gant Julius Caesar a Tudal, ebe dovil bla goudeze bezo pas kasa trao, mais bezo de nebe trao a zom deus an originalideze, bezo trao ken a zo un tazor vit eskem gant an ol denelez, se zo sapre torfet ben ar fin de l'arret, bremañ tchetu echu. Daouvil bla bezo tra c'hoaz, quoi. Bezo riez, bezo tra ive ar son erez, bezo kas a tra a jom ben ar fin, met daou e pouezo war an draoze a ober pep tra vit lakat an se da veva en dro, da veva c'hoaz hag neuze neus nemet lakat an dud davant evel da vo tom gant se, a goudeze na feral la politik erez out an traoù zo a goudeze. Jeus war ar bloavioù dekatriugen bar gant aouen brezhoneg war rog teus kandet e brezhoneg breiz ebet, an dreiz o deuet da veur slogan bremañ, vi diskouez da bep manifestadek evit ar brezhoneg memes tra, hiou e daouvil pev ar varnugen, petra jom de ze, a petra da zel divar ar gant aouen e brezhoneg breiz ebet. Petra a ster a... Non, petra da zel ben ar fin, en ur vro, l'er me deus dister ken plas ar brezhoneg, a l'er ma zeus cheoaz nebeut tre a dud a gomz c'hoa hor yez. Pez a zo, bezo dao dija ober peptra vit chom gant memes niver. Men bihan, me memes niver. Stabil. Neus ket kas chans kaout penaos ur parite galek brezhoneg, se a rok kaout se bon, nek un avre ave fe moen betek quoi. Met moen zo ober peptra, vit jom fe a minorez se, atao, ne ve fe d'ar mil, memes kant mil, a jom fe betek me a posub, quoi. Déjà, pegur pez a zo a poezusa eve beu an drase memes va ve vit nemet kant milden. Pegur ben a fin kant milden, ma jom kant milden et tost penaos bro Island de skouer. Neuze bon ne kenetra, quoi. Neuze pez a zo poezus-tre e veu an drase erbet bezo moyen d'ur pod deus Korea, ur pod d'ur Japan, deus Russia, ur plar deus Russia, tud deus pepler erbet, neus a zo posub de mont betek ar sevenadur ze, a zo ken poezus hag ur sevenadur al, tout an ol sevenadurioù a zo ken poezus eve just, met a sevenadur keltiak neus un dra bennak da l'arret a zo poezus tre, quoi, poezus kena. A petra en neus da laret et de biou. De skouer,
besoin dra un tomik enormot boutin gant an Ameridianet de skwer a zo penaos e don ar sevenadur vemont don betek don der ar sevenadur e penaos an den a zo e barz an natur, ne ket a us an natur de skwer se zo pouezus-tre me pez kudennoù vidoun, kudennoù an ekologez, kudennoù ar bed a zo un tammig savet gant ar romanet ben ar fin. Peogwir ar mod a zonjal a zo ton eus ar romanet, gresianet romanet, de mod an den a zo a us ar bed, quoi. Hag memes mare a gouleier ton eus pouezet un tammig ivez war poent-se de lakaat an den daou e penaos implij pep tra ar bed, konsume penaos ar bed e servij an den peogwir pep tra a zo evit an den hag bezot kulturioù vel an hini a zonje kentor a zonj me a zonje e-barzh un dra ne ket même tout même stra just a oa evez stantet an traoù evet lodenn deus an olvet a se zo pouezus-tre da lâret da real, quoi. A just a oar bet tud a zo deus a broioù a c'hornok evenom neus evel sonerez, evel traoal, ni neus un drad evel memeus ar mod a zonjal ar c'hornok hag ur mod a zonjal de broioù, kentor broioù a ret er pella petra gise, a zo gwelloc'h memeus vid ar planedenn e-unan. Me ne ket memeus nemet vid se, e bezo traoal a zo pouezus sevenadur breton a keltek, a zo penaos just a oar even neus lâret rog, e oa pa neus un drad e broioù ar c'hornok hag o brad e broioù lec'hal penaos vel aret non occidental. Se zo memeus esoc'h evidon kompren peurest ar bed, men ar fin neuze ezhomm neus ar olvet an denelez deus tud a ra al liamm. A neuze piv a ra a gwell ar vihan, marteze ennom, met teze ar gelted. Peogwir war gelted, memeus muioc'h vid tud a zo de skwer Ameridianet, ma tud deus sevenadurioù ar reter, ar gelted a zo un drad etre an daou. Neuze al liamm a zo an esoc'h ne zo aze vid ober al liamm. A se zo memeus prouet gant an mod om resevet gant an dud tud a sevenadurioù pell deus ammont de skwer pa id de wel berberianet Marok pe de skwer e lar salut kendero. Alies eve santet gant an dud sevenadurioù a zo estrenn, eve te zo breton, ya, met te zo kendero din. Even an tad koz a rok, neus ket desket er skol, me santera e bezon dra bennak a zo en orin, bezon dra zo om tostoc'h outan. Ape memeus tra a zo bet prouet lec'hal de skwer, pa onwet de Ghana, de Zeni e Mexico. Aze, un abadenn, e oa an hanter a oa hispanik, an hanter a oa autochtone. Hag an hispanik neus Straket gant daouarn. Ya, met an autochtone a oa war zaou dostu vid dansal, quoi. Peogwir se a oa ken skler, quoi. Vite, e oa skler oam tos memeus speret. Evel just, se zo bet lâret memeus gant Herzog en Himalaya, e war Sherpaed Herzog, e lak un dra ur zonerez din.
gant ur gaseten hag ar Sherpa dostu, voilà, ça y est, ne zo o tañsal peogwir just o sonerez dezhe. Eg penaos petra neus laret vid distrein d'ar barbarianet, d'ar barbarianet idird, neus laret e oa penaos en ar c'hazern bennak ober service an arme hag e oa an Olympia penaos ha neus tout an dud a oa a ze, neus dihunet, me petra souez just-tre, quoi. C'est a ze blant vout eus armand, mais a ze blant tost bout berberian, mais gomprenan ket nitra, mais de se blant a berberian, avar gwagenou Europa, mais petra an draze, quoi. Nous tout an dar aprejouze, diskouezra, ar bretonet a zo an dud, a zo mateze, an esa vit ober a liam erbet, quoi. Se zo mat vid ur complex, quoi. Nou ket chalet gant ar speredze pa velez ar cheñchamanchou poblans meustra ve Breizh, kavet e vezon nive bro Gembre da skouer, gant forzig a dud o tont deus lec'hioù da jo maman peogwir e brav a plijus ar vro, nou ket chalet gant ur speret, petra jomo deus ur speret en amzer da zon. Mais pez a rok pep tra eret ober tra oa. A rabat bout dija penaos Mahomet, non pas Mahomet, Terret. A rok bout Terret, ben ar fin. Neus daou ober, pep sa jonj din ober, a pez ar c'hoar vezo, se tutout, ben ar fin. Hag pez a zo moen sonja pep tra ve gret, ave un dra vat, hag a lak un tammig un dra bennak, hag deus skouer pa ve tud o tont deus lec'hal e Breizh, ben ar fin, an dud, bezo lodenn eus an dud ze, a zo da vout tomm a war a vechou, bezo neus ket kas a difor etre tud ar vro a tud all, vit ar pez a zo oa dro penaos o mod evel sevenadur Breizh, an dansou a tout an traoù, bezo kas a dud o tont deus brouioù all hag deus broc'hal a tout an do, a zo dedennet gant ur sevenadur, neus bon, marteze e vo moin lakat pez laren vid ar yezh, dija lakat penaos a lodenn ze da vout penaos velaret kadarnet, a dija se zo vo mat. Bezo un dral vid komz eus ar brezhoneg, un dral a zonj din e vefe gwir daou sonj d'ur e vefe un drede lodenn e Breizh, quoi. Bezo tud a gomz brezhoneg, bezo tud a gomz galleg, me etren daou, neus ket kas a dud, a ben ar fin, peus meus laret ur farsan tammig, e meus laret vit an blad daouvil per a Vernugen, e vefe dor deski daou Vernugen ger, quoi. Dija, ne ket possible, non? Dija daou Vernugen a neuze pez avant ke Breizh ben ar fin der oan gant tud, lare din, me lare me skrive zinadur bennak war o levr, me lare galon vat ou pe blavez mat, nemet, mat, ou pe war beger mat, me mat a pot a oa me petra e mat. Me mat, me mat, pu war a vez kezhou traomat. Ya, ou traomat. Ya, traomat, me mat, neuze, se derre sonj deus ar gerze, quoi. Neuze, m'ave fe, a melar d'an dud, m'ave fe gant moyen da derre sonj deus per Vernugen ger. Se a war vetek c'hant, triugen, perugen, pa d'ur blad daouvla moyen zo derre sonj deus perugen ger. Mais nous est déjà tost kant ger made,
Made, ben a fin, bezo, be fait 50 000 den à Ebreiz, avec 200 000 au compte raison donc tempédant, avait fait, mais fait per 1000 de square, per 50 000 den, a où il fait déjà quand guerre Ebreiz donc. C'est a fait une 10 fois bras, figure déjà, tout dans du déjà, bezo, mateze, mon, bête qu'un hunter de sort breton, avait fait, moins déjà, n'avait fait que guerzet et brezonek, n'avait fait que cap de bonnes raisons, mais déjà, avait fait moyenne, même au monde baroque, et force ben, et force ben, et betek, en a meilleur à brezonek. C'est ce pédagogue qui veut. Alan a to gant spi ma jomo beo a penaos ar speret breton ba Breizh hag ar speret da kelt broioù keltiak e veler enout on den ya entandet gant ar speret ze a just war pepini neus e blanedenn. A paze leste deus da blanedenn dite a dalek pa oas dija 9 vloaz met 10 sachet gant an delen, commence da zeni delen, da zegloa diragandu, da bu an avar an Olympia, de daver arouez Breizh, unan eus a arouezhou Breizh, unan eus an arzourian maneket, an ininemet an, et to ar vrudet an, bet da bez, pa zelez deus ar blanedenn ze, vidoute ga oa be ganet en Auvergne, be disavet ba Paris, petra peseurt chonj a deudet. Deus petra. Ben ar fin deus an nent teus gret war an tamm douarman hag a zo an nent memes tra dro lavar. Piv niche kredet, niche ur Parisian yaouank komanset da zeni delen, evit da zeni ar bet a bez, a bout unan eus ar rouezhou meur ar broioù keltiek a Breizh ive. Mais bezon bet tombe gant se, hag ar chans meus bet de mateze da ziori ar chans de développer de zioren ar chans quoi, meus bet a vechou quoi. Mais daou pa hor tombe gant un dra bennak evel se, ben ar fin e kemerez a tao eve adlanset an trao hag daou evet kredi evo moyen adlans an trao d'ar mat hag se meus a tao sonjet, mais meus ma neus ket bet kas a chans meus bet, mais meus ket bet tout ar chans so, me fe bon un mont peogwir ben a fin bue evel bue kas a dudal, c'est hanter koulo per hanter leun a voutail ben a fin. Peogwir bon moyen vefe bet ober kas gwelloc'h, déjà mais fait moyen ober gwelloc'h, et war même ça son errez, met kas a trao fait moyen eve juste ober gwelloc'h, mais bewa ive moyen ober gwelloc'h penaos en penaos velar synergiez de square, synergiez an emzao Breizek de square gant emzao a son errez an trao de square quoi. Et ben bon te war die c'est dans le cadre de square dan bras an dud dans no memus apès à la romazé quoi, vite apès à skrivan leo a tout an trao kas a dud ne warket ben ar fin. Peogwir bon ma die c'est mon pep prime time skinwell tan trao vout pemd a ze vid aren an dud tiens je tue display gant trao a tout an trao moyen vefe bet mateze mon gwellor vat se vefe mur a dud mateze o skriba da c'hanalioù radio spirituel de ver tiens perak e veke gwellet a liesor memes me daou e laret on bet gwellet a liesor war met moyen vefe mateze ober gwellor peke de square pa oet pa oan e memes listen a penaos a regenta vit gwerzh ar pladennoù gant halidez ardou et un an dud ben ar fin
non kebe même voire même se lever vite ne ke lever yo va même live. live va même se live vite après zazel ou zarmediao de square moi il faut faire gwelor vite avo yo estren gwedon de bertro yo adou pepler herbed mais moyenne ve fait ben ober meilleur quoi. Moi, une véché d'ober gueulant, mais forze qu'à zo begret ganit me meustra, juste vi close en abaden a land buan a buan, allez, ur jonge a de dit metre en ini gueulant, teus badaben, ur jonge divar ur zonad ek teus gret, on abaden zonerez, l'air, ma véché une zon ket Olympia, Bobino, pe Poulaouen, pe Kemper, pe Australia, ma zeus un an a de dit mo se var ar prim a gen eus plije dit ken, meilleur via real. Bah, bébé juste, biwan olympiazé, quand vous êtes autant, mais de besoin à symphonie de Geltiek et l'Orient des stades d'Armoustoir et l'Orient et Miloran Perugen, parce que c'est où ça privé challenge d'over quoi. Mais la fin, mais même à symphonie déjà, mais au bercé stade azé. Même ma voix dit non glow, c'est un sort son errez folle en mode, pegur pèse tout dans 300 var leuren, Taiband, Lascona, Sitar Indian, Lascona, Lasceni, Classel, tout dans trau, tout dans trau, en avel, er glow et tout dans trau, parce que skuden a zo foltré quoi. Mais en foltré a oa un sort un vrai moi d'ober hag vraiment perugen blagoude meus déjà a skrivet neil symphonies geltiek also symphonies geltiek kentor non ma madurio zo mat la Ke madur plijadur, betret. Ja, a skrivet meus, c'hoant meus auberger bla o tont goudeze, quoi. Non ket sur vogret, quoi, mais war a leuren. Tu n'es que déchu, ron a te dit ato, seni, mont var al leuren. Ken a vo an tamm c'hwez en oin.